I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, all about you, Jesus. King of endless worth. King of endless worth, no one could express how much you deserve. Pasian in leitung hong it luat manin, a Tapa neisun ei a ding hong pia. Kumpa le Honpa a sang mi khempeuh hotkhiatna hong pia hi. Pasian in leitung hong it luat manin, a Tapa neisun ei a ding hong pia. Kumpa le Honpa a sang mi khempeuh hotkhiatna hong pia hi. Late 37, tang 1-na pan tang 5-na, mihilhote hangin kilungsuaksak kei inla, ama lawmin ka gamtate in ngaihsun kei in. Bang hang hiam cih leh lopa bangin ka paute uh bangin uh a, lopa bangin uh Topa muang inla, Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Topa tungah na laileng ap in, amah muang in, amah in hong pia ding hi. Sagih vei va zang hi. Naupangte khangnote ka zat tawh ci leng giat vei suak ding hi. Topa na thupha pia ta hen. Tua manin ah tuni-in ah hun tam i ngah kei phial leh zong, siapan sia lo lo nak zat mahmah hi ci khat tawh, hong sang siam un ci zong, gen nuam ing. Tua bek tham lo-in ah mailam ah khangnote zong hanciam lai ding hi a, maikal a kipanin ah khat vei tha san kik in ah, music tenna le Lai Siangthote tan kipan kik lai ding. Amen. Amen. 12 a tung ding hi a khangnote. Amen. Khangnote khut lam vo, khut lam vo, khut lam vo. Halleluiah. Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Bang le bang le tuni-in ah a thakin ah tha san kik ding hi a. En ah, Nipi ni pen kilap zo kei, bang hang hiam cih leh Sani nitak lum hak ci zo lo ding in ah, Nipi ni pen Pasian a dingin ah kipiakhia ding ka hih manin ah Sani nitak ka lum pai kul hi ci ding hi a. Amen. Amen. Ai dia khuai. Amen. Amen. Mate lian 6 a neu 33 bang ci ta. Pasian gam le a dikna zong masa un, tua hi leh tua a dang mate kisapnate khempeuh zong hong pia thuah ding hi na ci hi. Bang ci leh US i tun tak ciangin ah, "This is America" kici in ah, bang ci hiam cih leh a suakta mahmah ding kisak leh kisuakta tuan lo mawk ahi ve. I nasepna bang ci hun man kei leh kingah hia? Kingah lo. Time card kidan a kikai ngiangngiang mate. Tua zekai kha leng pen hong kipakta lo, i supervisor kilau veve ahih ciangin ah hun man kul, zingsang tho zo lote hong pen tho kei. Hih nasep mahmah ci-in ah hun man kei leh senpi lo. Tua bek tham lo-in ah nitak lam a kuante zong tua bangmah sawsaw thah ci-in ah a thawh lian leh kuan khawng om lai ve, sun nai 2 ta leh lap pha lo, nai 3 leh lap pha lo, lap lo theih lo a om teitei. Bang hang? This is America, cia freedom om tuan lo. In pawlkhat bang leuleu in a ciah ding ci leh zong bang ci diam cih leh Zite lau veve ciangah bang ci, hun man lo, phamawh. Mawk ahi ve, zite man kei lian le kua pai hi lian, tu la tapa lauhuai dan pen bang hiam cih leh iPhone zang te bang. Koi a om hiam ci kikan thei lian mawk ahi ciah iPhone tung pana, amah i om nana. Ahi cianga inn ah suahtakna mi a om tuan lo, tung baih. Hi mawk. Nau ciah theih nang om tuan lo. Nau ciah theih nang pen bang bek om. Biakinn bek om hi ta. Biakinn cianga pen sang. Bang hei a, bang kicia le wa pen. Na kaih pen uh. Pan song kul se lo mate. Pai ina, i ut hun a nau ciah hia thia la zong pai thei. Ina, bang le bang le thok ka. Kigam di kei ngawn e, ci khawng ai song. Pai ina, nau ciah taka, ei zong AACC a biakinn a pai. Ci ni, pai lo sang hoih zaw hi, lungdam hi. Ai hang ina bang ci hiam ci leh, i nau ciah theihna tua bek om, tua pana siate nih taka ci ni. Ei kiang ka gen nai lo maw, mun dang ka gen nai, mun dang state te hi. Amen. Ei kiang te hun man vive hi, Topa thupha pia ta hen. Amen. Tua le bang ci hiam ci leh, bia AACC pai cianga. Bang le bang le, zan ni ta zong lunghak ngawn hi teh. Zingsang ai zong sun ai le tun pai lo hang phamawh kei. Cina AACC i pai takte bang ci. I thuphate zong kihawmte. AACC a hong pai ai cianga, ai kianga slow motion Topa i ciang hong tung hak pha deuh se hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa i usapi zahzah in ah ei a zong ki usapi ding hi. Amen. Amen. Pasian kammal hi, Pasian i usapi zahzah in ah Topa in ah ei i thuphate zong slow motion tawh a paipaite pen tuni in ah Pasian in ah a thak in ah thupha hong pia ding hi. Topa Jesu it ci hang, ahi hangin ah bangci dan a it i hiam ci hun tomno khat sung kikum ding hi hang. Siapa khat in gen in ah bangci hiam ci leh, Israel gamah USA panin ah innkuan khat pai hi ci. Innkuan khat vacation va pai in ah Israel a tun tak ciangah a teeknu zong tawh pai hi ci mawk ahi ve. A pasal hi a nu maw. A teeknu tawh pai tak ciangah bangci hiam ci leh, a teeknu pen hotel ah ni khat na si dih dih ci mawk ahi. Tena misi vai hong gen sa mangin maw. Na si ahi ciangah bang le bang le cin tua le a dawp uh le, hih US ah pua kik ding hi leng bangzah bei ding hiam? Dollar 5000 bei ding hi ci. Tua le Jerusalem ah vui ding leng bangzah bei ding hiam? 150 bei ding hi ci. Tua le a monu dongin ah na teeknu, tua le a monu na pasal kiang gen in ah, bang le bang le ka teeknu pen Jerusalem ah vui dah ni. US mah pua kik ni. A pua kik ding hi leh 5000 bei ding. Hawta vui ding hi leh 150. Ka mai sai. Hih mo bel na sia, a teeknu bel nak it dih ve. 5000 bei liang a pua ci leng, na teeknu bel nak it ngel dih te maw ci leh, it luat bel om sam kei. Ahi hangin ah Jerusalem ah thu khat za ngei ing. Tuma kum 2000 lai pawl in ah mi khat kivui in, ni thum ni teh thokik ci mawk in ah, ka teeknu zong hong thokik mawk leh tua 5000 sang buaihuai zaw ding manin ah hong teitei ni a ci hi. Del dia guai. Ahi hangin ah tuni in ah Topa Jesu a thawhkik tak ciangin ah, amen, a thawhkik tak ciangin ah eite tawh hong omkhawm bek hi lo in ah vantung a om hi. Ahi hang tua vantung a om bek tham lo in ah Mate lian 28 a neu 19, 18, 19, 20 sim leng, note tawh leitung bei dongin ka omkhawm ding a ci Pasian hi. Mate lian 1 bang tawh kipan hiam cih leh Emmanuel a cih tawh kipan hi. Emmanuel a cih teh eite tawh Pasian omkhawm hi ci teh guai. Eite tawh Pasian omkhawm hi. Tua tawh kipan in ah a lian 28 a tawpna zong pen bang tawh tawp ai ta. Note tawh ka omkhawm ding ci. Tua laitakin ah Topa Jesu in ah thupiak khat na nei a, tua thupiak in bang hiam cih leh, bang ai ta, note vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khin hi. Tua ahih manin ah note pai kawikawi la bang na hi un ci ta. Lungdamna thu na gen un ci a. Ci lo hi, lungdamna thu na gen un ci lo hi, bang ci. Keima nungzui na suaksak un ci hi. Khat, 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 nih, thum. Keima nungzui na suaksak un. En pen lungdamna thu na gen un cih ciang tawh khawl i ciang a, ei Zomite thupha i ngah theih lohna pen bang hiam cih leh, Topa Jesu i piak dan lian ah kinungta lo. Nungzui ding ang kisam hi, nungzui ding ang kisam hi. Mate lian 16 sungah ka pawlpi ka lam ding hi ci. Ka pawlpi kua lam ding ci ta? Ka lam ding. Jesu Khazih ka a ci pen kua? Jesu. Kua pawlpi? Jesu pawlpi. Kua lam ding? Jesu lam ding. Kua pawlpi? Jesu pawlpi. Kua lam ding? Jesu lam ding hi. Siamung pawlpi lo hi. Amen. Tua ahih manin ah, an bang le bang le Sia Mung aw, ahi zong Mung aw, hih takah pawlpi lam ni a ci zenzen lo. Topa Jesu kei hong tai pen hi zenzen lo. Ka pawlpi lam ding hi ing ci. Tua ahih manin ah ei i khandah pen bang hi lel hiam cih leh ama i om zat ding hi lel hi. Amah lam ding Topa Jesu hi a, a pawlpi pen Jesu thuneihna pawlpi ding hi. Amen. Amen. Mun dangdang ah bang ci hiam cih leh a kikhenkhen pawlpi zong tampi tak om mah hi. Bang tawh genteh ding ka hiam cih leh hih takah naupang nga khawng khat omkhawmsak dingin ah, amau pen amau i deih toys khat ta pia lel ding ci aw. Kimawlna khat ta pia lel leng, khat tek nei khin lel uh ahih teh omkhawm lilia in ah a kimawl thei lel ding uh hiam, kum 3 kum 4 gual? Aw, thei lo. Kimawl le a kap zong om se lo ding ahi maw, i dan a koih leng. A man dia? Man lo. Bang hang a om, bang hang a buai ding uh? Kitu. Kitu ding ta hi ve. Bang hang? Picing lo cihna hi. Ahi hangin ah sebiung khawng ah, sasai khawng hi zongin ah mun tuamtuam ah na kisem zihziah a, mi picing ci ahi zongin ah kum 18 tungsiah in na sem a, amau mun tek ah sem diamdiam thei hi. Ahi hangin naupang li le nga amau kei hi ci koih leng pen kitawmzak uh hi. Tua ahih manin ah tu ciang picing takin ah hih CZCC pawlpi ah i omkhop theihna pen nang tektek kha sungah picin lam na manawh man hi. Amen. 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 Na ngiate kiangah cin. Tu ciang ci maw guai. Tu ciang. CZCC pawlpi ah. CZCC pawlpi ah. Kilem takin. Kilem takin. Ki-it takin. Ki-it takin. I omkhop theihna pen. I omkhop theihna pen. Kha lamah na picin man hi. Amen. Khut beng na tawh tawh kimsak hi guai. Hallelujah. Praise the Lord. Picin man. Nungzui cihte bang, Mate lian 16, a neu 24 ah bang na gen hiam cih leh, mi khatpeuh in ka nung a hong zuih nop leh ama deihna nialin, ci uh la hehpihna tawh. Ama deihna nialin. Nihna ah, a singlamteh pua-in ka nung hong zui ding hi. Ka nung hong zui ding hi. Ama deihna a cihte bang hiam cih leh, ci le sa deihna nial ding. Tua bek tham lo in ah, ka singlamteh pua-in a cih tak ciangin ah pawlkhat in thuakna hi ci. Thuakna bek hi lo. Singlamteh cih pen crucifixion. Kithahna mun hi singlamteh. Tua ahih manin ah Jesu Khazih a nungzui i suah ding leh i ci le i sa thah kul hi. Ai deuh guai. I ci le i sa deihna sihsak kul hi. Kei cihna sisak ding a Jesu Khazih. Ahi hangin ah ei buai mahmahna pen bang hiam cih leh, Topa Jesu Kumpa le Honpa sang bilbel ahi hang, kei cihna pen si lo mawk ahi ve. Kei, ka. Lawmte khat bang ci hiam cih leh, ei Zomi sungah zong mipil pen tampi tak om ta hi. Om ta hi hang. Ki-om ta hi. Om ahi ve. Ei lakah zong om ahi ve. Om kai ve. A tawpna a om hi ta. Ei tung tung ta maw. Kei. Kei deihna. A tawpna huam, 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 a tawpna kei cihna tung veve. Tua bangmah in ah kei cihna ci le sa a hat laiteng Jesu in ah mun nei thei lo hi. Pasian gam le a dikna a cih teh, Pasian gam i cih pen Jesu Khazih i ukna, ci le sa i ukna hi lo. Gentehna in, tuni kikhop ding om gige, thei gige. Tung baih leng zong sia kei mah ven tawh. Hi napi in, zani tak pen bang ci maw, Facebook ah lawmte na eng zizia, ai kei leh tua khawng eng zizia cia khawl thei mahmah lo. Ai kei leh Facebook ah mante hon khat om ai cia, mi a teng like pe ngengngeng. Ina, man khat khit ban e ci mai ni. Tua i cianga, zingsang cianga, tho zo nawn ta lo. I cianga, nipi ni cia vai teng kipelh toto ci mai ni. Hi taka te lo maw, mun danga te hi. Amen. Tua i maninah, mai kala kipaninah, i ci le sa deihna nial zaw dinginah, zing cianginah, Pasian bia ding ka hih maninah, bang le bang le ka ci le sa deihna ahi. Hi Facebook a ka lawmte om hun ding pangpang nawn kei zaw dinginah, Jesu Khazih i a deihna banginah nungta zaw leng Pasian in thupha hong pia zaw ding. Amen. Nungakte, tangvalte, amen. Facebook a like i piak det kei sanginah Pasian thu a like pia inah nuntakpih leng i deihna teng tangtung baih zaw ding hi. Amen. Pasian gam le a dikna zong masa in Pasian in zi hoih zong pia ding hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Nasep hoih cihte pawl ahi zong, en bang hi cih ciat hiam cih leh, a nungzui suak ding ci napi in ah, kei cihna lungtang tam nen ke. Hong tua cih, ci le sa deihna. I gal pen nam thum om hi, hehpihna tawh na ciamteh, i gal pen nam thum om hi. En Satan bek sa hi a. Satan bek hi lo in ah, khatna leitung. Leitung i omdan. Leitung i omdan hi leh, na hatang khat hong kituktansak leh, bang ci ta, Hammurabi law. Nang zong a hatang khat mah vik ding ta hi. Vik ding. Vik ding hi maw. Mi nong gensiat leh bang ci ding, en zong gensia ding pah lai ve. I tuncil khawng simmawh piante pawl zong nasep hoih ngahte bang ci en zong, amau a sangah a senpi zaw khat gong piai cin maw, tua khat om den kei. I lawmten TV letmat 21 a lei leh en zong bangzah lei ding ci le sa? 22. 22 lei ding maw kai ve. Amau 22 lei leh i lawmten bangzah lei ding? 26. 26 kilian maw. I lawmten Toyota lei leh en Honda lei ding. Kilian. Kidemna, kidemna kici toto. Ahi hangin ah, tuni in ah, Kha Siangtho i deihna tawh hi leh, Romans a lian 12 sungah bang na gen hiam cih leh, note khat le khat na kipahtawi un ci hi. Amen. A pahtawi siam dingin Topa'n thupha pia ta hen. A pahtawi siam dingin Topa'n thupha pia ta hen. Ei pen bang ci hiam cih leh, ei sanga a niam zawk lai teng, a zawn zawk lai teng pen en huh nuam sim zen in ah, tawmkhat ei sang hong senpi to zaw leh, a huh penpente pen a gensia pen a pang ti lai zang. I te khawng tu khawngte, mawtaw khawng hih panpan hang Kawlgam khawng a mawtaw sap nei lo a lan bia om, ka huhte lel lo maw peuh ci pong in ah, en toto. Ahi hangin ah, tuni in ah, mi a lungdamte tawh lungdam khawm a, khat le khat i kipahtawi theih bek tua pen kha lamah picinna ahih manin ah, Pasian in ah tua mun santakah thupha pia hi. Late 133 ah, en un, sanggam bangin mite pum khat suakin bang ci ta, a tutkhop tak uh ciangin bangzah in etlawm ahi hiam. Hehpihna tawh zui a Hebru pau tawh ci dih ni. Hine matov. Hine matov. Huma na'im. Huma na'im. Shevet. Shevet. Achim. Achim. Gam yachad. Gam yachad. Would you please translate, Brother Jonathan? Great. Psalm 133. Great. Hine matov. How good and pleasant it is. Matov. Huma na'im. Mite pum khat suakin a tutkhop uh tak ciangin bangzah in etlawm ahi hiam ci. Mite kiselsel tak uh teh bangzah in etlawm ahi hiam ci lo hi. Amen. Mite kigensiat cipcipna ci lo hi. Tua leh bang ci hiam? Mite pum khat suakin a tutkhop tak uh ciangin bangzah in etlawm ahi hiam ci. A nuai-ah bang ci? Tua mun santakah Topa in ah nuntak tawntungna thupha pia hi ci. Tua manin ah tuni leh CSCC pawlpi Topa'n thupha hong pia a, kum 4 sung tawntung bang Topa'n hong makaih in ah, sihna cihte khat zong om nai lo hi. Tua pen ei hanciam nai lo hi. Amen. Amen. Pasian i hehpihna hang bek hi. Charlotte ka pai ciangin ah bang ci hiam cih leh pastor khat in gen a, ei pen US tun theihna ei i hanciamna hi zenzen lo. Pasian i hehpihna bek tawh UN te mut pia mut ci mai ni maw. Inn zatlante thuan toto, thuan toto in ah kitung ci pan mai ni. Ahi tua pen Pasian i hehpihna hi. Ahi hangin ah Pasian kiangah, Pasian kiangah i lungdamna i koh kei a, i lungdam thei kei a, khat le khat i ki-it thei kei leh, i tu i taten zong ei bang ci ding hiam cih leh, ei tungah hong lungdam thei nawn lo ding hi. Jacob in ah a thupha ngahte pen ama hatna tawh hi lo in ah, Pasian i hehpihna tawh ci ni. Lam khat pan a ngiankuhpi tawh, a zuau tawh lak ahi ve. Ahi hangin a tawpna ama hihna taktak hong uan khan ah, kei ka min Jacob hi, zuaupuak pa hi mai. Ci-in ah Pasian kiangah a ki-ap tak ciangin a min Pasian in Israel laihsak hi. Ei Zomite zong ci ni. A kei a kipan Pasian hehpihna om kei leh kitung kiuhkeuh lo ding kim lai. Hi tak i tun tak teh, this is America ci-in Pasian i mangngilh ngeingei a hi leh, i tukhang, i takhangah bang ci ding uh hiam? No nong vaksa hi kei. Kumpi teng vaksa hi. Nupi khat gai le bang ci takah, a nau a ding, a sung a ding kumpi in pia hi maw, kai ve maw? Mete khawm lo. Bang hiam cih leh a sunga pia a nau a pia pah hi mawk hi ve. Tua pia pah ahih cianga en Pasian i it kei leh i tute i tate in ah ei hong simmawh ding a, thupha sang lo ding hiam cih hong gen pen tha ngah bilbel hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian in ah thupha hong piak laitakin tuate tawh eite Pasian tawh a kigamla tektek hi lo zaw in ah, ci le sa deihna teng nial in, ka cih teng bei in, pawlpi sung kei deihna, innkuan sungah zong kei deihna cihte nial zaw in ah, Pasian gam le a dikna zong masa in, i ci le sa deihna nial ding hiam. Khangnote khat bek challenge nuam lai in, maikal a kipanin maw, 12 lap sawm ding hiam. Amen. Nunglam a kipan zel, khawl zel, kipan zel, khawl zel, pawlkhat ci. Na pawl kipan bangtan mei khan peuhpeuh ding na va. En zel le ma ci zong om kha ding. Ahi hangin ah boxing kituk takte a tu khempeuh a la la hi a. Hi lo mate. Palian a mel le palian. Boxing tawh mah hi hi. Ina a tu peuhpeuh a lel hi zaw lo ina a tho nawn lote a lel a hi a. Hi, amen. Tua ciangin ah khangnote kipan san ding hi a. Amen. Tua bek tham lo ina papite zong tha san san ding, nupite zong tha san san ding. Pasian tawh. Tawpna in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Rom a lian 28 sungah promise thum Pasian in hong pia hi. Khatna ah, ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sak amah it eite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi, ci-in ci hi. Pasian a hoih pen piangsak hi. Nihna ah, Pasian in eite hong koppih peuh leh, ei lamah Pasian hong peuh leh, i langkhat ah kua om zo ding hiam? A promise te hoih mahmah hi. Tua khit teh a thumna ah, ama tapa nangawn sit loin eite khempeuh adingin hong piakhia ahih manin, na dang khempeuh zong hong pia zaw kan ding ahi lo ahi hiam? Thumna, a promise te hoih thei mahmah hi ve. Ahi hanga en pen bang ci hiam cih leh i Zomi sungah i buaina diakdiak pen, a note pen a mei hi lo ding a, a lu hi ding cih leh khut kibeng ziahziah hi. Lungdam hi, Pasian hi, promise hi, lungdam hi. Ahi hang ei tungah hong tung thei lo bang hang? Deuteronomy 28 sungah tua a lu ahi zongin ah, a mei na hi kei ding a, a lu na hi ding hi a cih pen a kuate tungah hiam cih leh, hih ka thupiak khempeuh na zuih uh leh ci pan hi. Amen. En pen tua a thupiak khempeuh a cih lam pen pai lian in ah, a ua la lian geu hi ciangah, a promise lian la lian ciangah i buaina tua lian hi. Tate hih Rom a lian 8 sung zong kila leuleu in bang hiam cih leh, oh, bang le bang le Topa na thupha hong pia ahih manin ah, ei lamah hi na ngai ve, mi bang tawh i kitot pian le sen hi lo a, i mai, ei lamah Pasian pang peuh le amau lamah kuan, kua bang, ei langah kua pang zo ding hiam ci nangin ah, ahi hangah Pasian na pang tua dan promise te, en thu ngen ngen napi in i daupai ding zah daupai lo. Sum ngahte napi hangin ah bill te tawh beibei. Pasian in ah tapa hong pia khin hi napi in ah, hih a dangte zong pia ding ci napi in hong pia thei lo. Bang hang? A nuai-ah sim kik lai leng hehpihna tawh hong zui un. Tuni in ah nuntakna ki-ap pha ding hiam? A promise teng bek lenlen napi in ah ama zia khat i zuih kei leh Pasian in ah thupha hong pia thei lo hi. Tuni in ah thupha hong piak theih nangin ah nam nih tua tawh ki-apna lamah pai ding hiam? Hehpihna tawh zui 35. Tua ahih manin bangin Khrist itna tawh hong kikhensak zo ding ahi hiam? Khat vei lai. Tua ahih manin bangin Khrist itna tawh hong kikhensak zo ding ahi hiam? Haksatna, lungkhamna, bawlsiatna, gilkialna, zawnna, lauhuaina, sihnate khat peuhpeuh in hong khen zo ding ahi hiam? Tuate tung bekah hih promise te a tangtung ding hi. Tua leh ci le sa deihna tawh a kalsuan peuhmah in ah, Rom a lian 8 neu 8 ah, Pasian i seih lo, Pasian i lungsim tuak ngei lo ci. Tua pen nuntakna sungah tuni in ah ki-en kik leng Pasian i nungzui taktak ka hi hiam? Hih pen bang ci, na hoih khat sem dia kipan leh mi khat in ah, tua na sem peuhpeuh thupi kei ci, gensia tam pian leh khawl ziau, ka sum ngahna zong kei zenzen lai zang, khawl ziau, kithadah ci. Ahi hangin ah hih ta bang ci, haksatna ahi zongin ah a tuamtuamte in ah Pasian itna tawh, Jesu Khazih itna tawh hong kikhensak ngei lo ding hi. Tuni nuntaknate ngaihsun kik dih ni. I zati tawh ahi zongin ah ei nuntakna bangin hong luan mu pen hiam? Pasian thu um ing ci. Ahi hangin a nungzui taktakte koici nuntak hiam cih leh, Sawltak a lian 16 sungah Paul le Silas hih Philippi gam pai tak ciangin a Greece ah pawlpi phut ding a hong pai. Hong pai takte dawi lut numei khat in zuizui a ci a tawpna ah amau agenda pa kilkel lo pen Paul in ah bang na ci hiam cih leh, a hawlkhiat lian leh a neite heh ahih ciangin Paul le Silas pen koi takah tung tai ta, thong sungah tung hi. Tua sungin ah bang ci hiam cih leh, thong sungah amau a zati uh kizosak ding maw, ci le sa kizosak ding maw, Pasian kizosak ding. Aw, Pasian gam le dikna zong masa un ci ahih manin ah, kei ci le sa tawh nungta kei ning. Jesu Khazih in ah kei tawh hong omkhawm den ahih manin ah, hih haksatna ciangciang in ah Jesu Khazih itna tawh kikhensak zo lo ding hi. Ka sungah itna gah gahkhia ding hi. Ka sungah lungdamna gah veve ding hi, haksat laitakin. Amen. Tua ci-in ah Pasian tawh omkhop lam uh Emmanuel Pasian, Topa Jesu note vak kawikawi unla, keima nungzui na suaksak la ci, Jesu Khazih eite tawh omkhawm veve, thong sungah om laitakin Topa na phat veve. Amau tegel Paul le Silas pen bang le bang le Silas in nang tua upa meeting om laitak a agenda zong pa lo pipi tawh na hawlkhiat ci-in amau tegel na kibal mawk leh Topa phat zo nawn lo ding hi. Ahi hangin ah amau kimawhsak lo zaw in Jesu Khazih hong mitsuan in a ci le sa deihna uh zong phun nuam mah ding. Hi ta mah leh itna thong cingpa tung khahkhia in a om tak uh ciangin a piahtana uh ahi thong kongteng kihong a, tua bek tham lo in ah tua mun santakah pawlpi, Greece gamah pawlpi hong kiphut hi. Lydia te inn le tua thong cingpa inn ah mi khempeuh amau tungtawn in ah Pasian na mu hi. Tuni in ah i ci le i sa i deihna, i nial takteh, i heh ding kim lai, i heh loh takteh, i lungkiat laitakin Pasian in ah lametna ahih manin ah, lametna hong pia thei manin ah Pasian sungah nuamsa kik ning i cih tak ciangin ah Topa in ah a lungdam in eite hong zang thei ding hi. US leitang ah haksatna om mah hi. Ahi hangin ah tua tak i nasep zong phun nuam mah hi hang. Innkuan zong senpi lo kha thei mah ding hi. Mi zong i bat loh hun om kha thei mah ding hi. I phun nop laitakin Topa kammal in Topa sungah lungkim in, aman na deihna hong pia ding hi ci. Amen. A dam lote zong Topa hong damsak in i cihcih kawmkal ah Topa bangtan vei hi ding. I tate zong thuman nading, a pil nading, inn bill piak dingte ahi zong, inn lei dingte, mawtaw lei dingte, nasep hoih zaw ngah nuamte, i lungman mahmah laitakin Topa na kammal in, Topa tawh na vaite ngap in, amah muang in, aman sem ding hi ci. Pasian itna tawh i kalsuan nak leh, ei sung panin ah itna gah in, ei ci le sa ki-uksak loin Kha Siangtho ki-uksak tak ciangin ah Topa na sem ding hi. Tu ciang i thupha ngahnate, ka thupha ngahnate ka sim takte, kei hoihna hang hi lo zaw in ah Pasian in hong itna hang hi. Judah siangkha zo in ah thupha a san laitakin ah amah sumku ci hi. Topa Jesu na hawlkhia pah lo hi. Sum kem za man na koih, na koih, na koih in ah, cik ciangin ah hong kikhel tam maw? Nungzui taktak hong hi tam maw? Ci-in na ngak toto. Tuni in ah, Pasian ka usapi sese lo hang, Kha Siangtho ka gah sese lo hang, kei ci le sa tawh ka nuntak lel hang zong thupha ngah lel ing i cih khak leh, Pasian in ah ei cik ciangin ah, aw, hong kisik kik in ah, ka nungzui taktak a suak ding hiam? Ci le sa ding in ah. Tua ahih manin ah Pasian itna in ah tuni ei hong ban lai a, sihna in ah ei teng sam nai lo a, tua kipanin ah ka zatite kizosak nawn kei ning. Pasian deih bang nungta ning. Ci-in ah i vetpihna kiapna nei, tua ma-in ah, kam teng paito in ah,